Sokokole ni mweie. Kaperen en mwehi wet, kahlek advance, piripiri welikok, saladok, kitail iang nan dance floor-o. Kaperen en mwehi wet, kahlek advance, piripiri welikok, saladok, kitail iang nan dance floor-o. Oh, ke pirokok pil welikok, sohpeiwei. Ke pirokok pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen. Sokolie ni mweie. Oh, ke pirokok pil welikok, sohpeiwei. Ke pirokok pil welikok, ke sohpeido, ke kapir nan pwopwomwen. Sokokole ni mweie. Waitress me lao sapisikihdo, pahpwet nowen opwet, wehin litok, kitail iang nan piripir. Waitress me lao sapisikihdo, pahpwet nowen opwet, wehin litok, kitail iang nan piripir. Oh, ke pirokok pil welikok, sohpeiwei. Ke pirokok pil welikok, ke sohpeido, ke kapir nan pwopwomwen. Sokokole ni mweie. Oh, ke pirokok pil welikok, sohpeiwei. Ke pirokok pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen. Sokolie ni mweie. Kaperen en mwehi wet, kahlek advance, piripiri welikok, saladok, kitail iang nan dance floor-o. Oh, ke pirokok pil welikok, sohpeiwei. Ke pirokok pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen. Sokolie ni mweie. Come everybody, we are gonna rub it on styling all night long. Come, come. Tiro, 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 wabi. Each and every one of you. We are very, very happy just to see you. said, listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. Oh, we are proud, we are proud to let you know, that we come from the beautiful little island. Many tiny islands up to where you can drink the coconut on the beach. Try local food under the moonlight. Chat with friends. Enjoy the sunrise, the sunset. Listening to the children singing out loud. Enjoy the sailing of our canoes under the stars. We are proud, we are proud to let you know, that we come from the beautiful little island. So many tiny islands up to where you can drink the coconuts on the beach. Try local food under the moonlight. You chat with friends. Enjoy the sunrise, the sunset, and listening to the children singing out loud. And enjoy the sailing of our canoes under the stars. Oh, enjoy the sailing of our canoes under the stars. Come, baby, come, come walk with me. We are go walking under the moonlight. Me wanna hold you tight, love you right. Me wanna love you till the morning comes. Say so much love from my heart. We are go show you the electric love, baby. Drink tonight, feel alright. I rub it up, styling all night. You the rub it up, styling under the coconut tree. We are go retro styling under the coconut tree. Ong komwi sang radio en Pohnpei, Radio Fiji 68. Kuloak 7 nan sapwellimatail station en Sukusek, kitail pahn ketila rong mwahngihpene rongen wihk nan Legislature. Iang oh kaselehlie maing ko. Iet rongen wihk nan Pohnpei State Legislature. Prokram wet kin kaunopada sang ohpis en PIO pahn epwel oh kaweid en ohpis en Speaker, oh ngehi sapwellimamwail Lidu Cynthia Eliou Edgar me pahn sekesekerehki tohn wehi audepen rong wet. Eri, pwehki ei pahn patopato nin leng, mwowe ei tiengki ei tungoal sekeren keipweni wahu oh kaping pahn kupwuren Enihlap Samatail Koht, ei tungoal sakaradahn Keipweni oh wahu pahn kupwuren erekiso ko en Pohnpei, wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, patohwan wauneki sapwellimahr likend ko, Nahnalek ko oh Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doke sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Reed P. Oliver, keriau en Kepina, Honorable Francisco L. Ioanis, Speaker en pwihn en kauwada kosonned keisek en wehin Pohnpei, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, oh iengomwi Honorable Senators kan koaros. Sounkopwung Lapalap en wehin Pohnpei, The Honorable Nelson Joseph, oh iengomwi sounkopwung kan koaros. Lapalap keidi kan koaros nan pelien tiahk, mwomwohdiso oh government. Ei tungoal wahu en kak lel tohn Pohnpei unsek, sangete nan kahlahl lel maslikin kahlahl wet. Re ket oh koaros pato nan prokram wet. Ni Septempe 18, pahr en Kauno 2023, sapwellimatail Speaker en pwihn en kauwada kosonned keisek en wehin Pohnpei, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, patohwan tungoalenki kaping lap pwehki courtesy visit sang US Embassy ong eh tungoal ohpis. Honorable Senators teikan oh tohndoadoahk teikan en Pohnpei State Legislature patohwan patehng Speaker oh kasamwo US Ambassador Madam Jennifer Johnson oh eh tungoal tohndoadoahk kan nan wasahn wie lamalam nan ohpis en Speaker. Speaker ahpw doulahng nan eh tungoal sakaradahn koasoandi oh kadehde me pwarodo wet wia keieu en diplomat visit ong legislator keisek en wehin Pohnpei. Mwurin wehwehpene nanpwungen pali riau wet, Speaker ahpw pil kaimwisekki tuhpene kesempwal wet sakaradahn kaping pwoat oh patohwan me ehupene wet pahn tapiadahr oh kakehlailialahr ehupene oh sawaspene nanpwungen ohpis riau wet. Ni Septempe 19, pahr en Kauno 2023, sapwellimatail pwihn en kauwada kosonned keisek en wehin Pohnpei tialahngehr nan keduwau en rahn en arail tungoal keimwseklahn wie kupwur koasoandi nan wasahn wie lamalam en Pohnpei State Legislature, Peilapalap, Kolonia. Sapwellimatail Speaker en Pohnpei State Legislature keisek, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, me ritingadahr wie lamalam koasoandi wet oh kamwowehki loulou en ritingada sang wahnpoaron de Senator Ned. A pwehki ketidi wet e sapwellimaniki de tungoalenkidahr quorum, a ire oaralap siluh me epwelpe mie nan keduwau en rahn en wie lamalam koasoandi wet. Keieu, ire oaralap nempe 11, me iei Standing Committee Reports de report kan sang komiti kan. Sansal pahn ire oaralap wet me Standing Report siluh me kapidolong ong mwomwohd unsek en kak tehk. Standing Committee Report nempe 1, iei Standing Committee Report nempe 556 lepin ial 23, me pid board members kan eh sohte kin tungoalenki quorum ong arail tungoal tuhpene kan, oh met report sang komiti en ENCR de Environment and Climate Relations me Senator Ricky Carl wia chairman. Standing Committee Report nempe 557 lepin ial 23, me pid floor motion ong iren ahl akan en wehin Pohnpei, oh met report sang komiti en PWTC, Public Work, Transportation and Communication, me Senator Erolin S. Movick patohwan wia chairperson. Oh keimwseklahn report sang komiti kan iei Standing Committee Report nempe 558 lepin ial 23, me pid Legislative Resolution nempe 36 lepin ial 20, oh met report sang komiti en R&D de Resources and Development me wehwehki keirdahn paien wehi, me Senator Jason A. Walter patohwan wia chairman. Keriau iei ire oaralap nempe 12, me iei Special Committee Report. Special Committee Report nempe 13 lepin ial 23, me pid wehwehlahng kepina ong me pid wie lamalam keisek riau en nan dien doadoahk wet. Report tohrohr wet report sang komiti en silimen me Senator Stevick Edwin patohwan wia chairman. Oh pwehn sansal mwomwohd unsek en sapwellimatail pwihn en kauwada kosonned keisek, sapwellimankihda report wet. Keimwseklahn ire oaralap iei pil kalender de kamwomwadahn kosonned kan pahn, kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned riau me epwel ong wadawad keieu. Kamwomwada keieu iei LP nempe 362, lepenial 22, me songosong en kapatahiong iralaud kapw ehu ong iretikitik ehu en sapwellimatail pwuken kosonned en wehin Pohnpei, me pid state funeral de eimwolun wehi ong irail lapalap en ohpis kan me wie papah, oh ong irail akan me papahhier wehi uwen ansou ieu me patohlahr. Kamwomwadahn kosonned wet kapidolong sang Senator Shelten G. Ned oh kopwukoahiong Kamidi en Mwohni en Kak Tehk, oh kamwomwada wet alahldahr ong wadawad keieu. Kamwomwadahn kosonned keriau iei LP nempe 262, lepenial 21, me songosong en kapatahiong ire pwudikidik kapw ehu ong iralaud riau en iretikitik 3 en sapwellimatail pwuken kosonned en wehin Pohnpei, me pid incapacities in the offices of the Governor and the Lieutenant Governor, de tehndahn ohpis en kepina oh keriaun kepina sang ni pwukoa kan de soumwahu de kahrepe tohrohr teikan. Kamwomwada wet kapehsehsang irail weliepe kan en wehin Madolenihmw oh peidaitlongehng mwomwohd unsek en tehk sang Kamidi en Teien Ko, me Senator Stevick Edwin patohwan wia chairman, ni duwen kopwukoa me dokehier kamidi wet oh e alahldahr ong wadawad keieu. Ni September 20, sapwellimatail Speaker, the Honorable Yamaguchi, patohwan ritingada rahn keisek en wie lamalam koasoandi keisek riau, kuloak 10 nimenseng nan wasahn wie lamalam en pwihn en kauwada kosonned en wehin Pohnpei. Ahpw doulahr oh kamwowehki louloun ritingada sang wahnpoaron de Senator Edgar. Ahpw pwehki ketidi wet e sapwellimankidahr de tungoalenkidahr quorum, ire oaralap ehu me iei pil kalender de kamwomwadahn kosonned kan me mwomwohd unsek sapwellimankidahr nan rahn keisek en wie lamalam koasoandi wet. Oh pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned ehu me epwel oh ong wadawad keieu. Kamwomwadahn kosonned nempe 254, lepenial 23, me songosong en kak wekidala iralaud 22 en sapwellimatail pwuken kosonned pahn iretikitik 10 lepenial 101, me pid sapwellime mwoalen wahu pwoatet. Sansal me kamwomwadahn kosonned wet kapehsehsang Senator Carl oh kopwukoahiong Kamidi en Social Services, Cultures, Traditions and Historic Preservation, me Senator Edgar patohwan wia chairman. Ni September 21, 2023, sapwellimatail Speaker en pwihn en kauwada kosonned keisek en wehin Pohnpei pil ritingada rahn keisek ehu en wie lamalam koasoandi en nandien doadoahk wet nan wasahn wie lamalam, kuloak 10 nimenseng. Speaker, the Honorable Yamaguchi patohwan doulahr oh kamwowehki wie lamalam wet louloun ritingada sang wahnpoaron de Senator Ned. Eri pwehki quorum e pil mieier, a en kak sansal me ire oaralap me epwel nan rahn keisek ehu wet me iei unfinished business de ire kan me epwelpe saik unsekla. Pahn ire oaralap wet, Standing Committee Report ieu me epwel, me iei Standing Committee Report nempe 549, lepenial 23. Report wet peidaitlongehng mwomwohd unsek sang Kamidi en Sahpw, me Senator Perez patohwan wia chairman, me idahn kopwukoahn kamwomwadahn kosonned nempe 426, lepenial 23, me pid kepikipikdahn iralaud kapw ehu ong iretikitik 42 en sapwellimatail pwuken kosonned, me pid One UN Micronesian House, me songosong en wekidala ire pwudikidik en iralaud 11 en iretikitik 42 en sapwellimatail pwuken kosonned en wehin Pohnpei. Oh sansal me mwomwohd unsek sapwellimankidahr report wet. Ni September 22, me iei rahn ke-12 en keimwseklahn wie lamalam koasoandi wet. Sapwellimatail Speaker, The Honorable Yamaguchi, pil ritingadahr wie lamalam nan wasahn wie lamalam kuloak 10 nimenseng, oh pil kamwowehki louloun ritingada sang wahnpoaron de Senator Ned. A pwehki e pil mieier quorum, a ire oaralap ehu me epwelpe wiawi nan rahn ke-12 wet. Ire oaralap wet iei pil calendar de kamwomwadahn kosonned kan. Pahn ire oaralap wet kamwomwadahn kosonned riau me mwomwohd unsek katih oh apwalih ong ni wadawad keieu. Eri iet kamwomwadahn kosonned kan me epwel nan wie lamalam en rahn wet. Kamwomwadahn kosonned nempe 442 lepin ial 23, me songosong en wekidala irelaud 11 en sapwellimatail pwuken kosonned pahn iretikitik 2 lepin ial 113A, me pid government housing de imwen ohpis kan. Kamwomwadahn kosonned wet kapehsehsang Senator Ned oh kopwukoahiong kamidien teien ko. Kamwomwadahn kosonned nempe 415 lepin ial 23, me pid budget en wehin Pohnpei ong nan pahr en mwohni 2024, oh by request de sang ni ruwes kamwomwada wet kapehsehsang Floor Leader Honorable Senator Abraham. Pwehn kak sansal ong wehi pokon, kamwomwadahn kosonned riau wet alahldahr ong wadawad keieu. A metehte audepen rongen wihket nan mwomwohd en pwihn en kauwada kosonned ke-10 en wehin Pohnpei, oh kumwail ketin iang kiht nan prokram akan me pahn patohdo mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Maing ko, re ketin mwahngiher prokram en wihket nan Legislature. Minit 14 daulier kuloak 7 nan sapwellimatail station en Sukset, se pahn sapahlih nan sapwellimatail prokram kamweit. You make me wanna lose control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I got to know if you really, truly love me. And all I need, all I need, all I need is all your love. And all I feel, all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need, all I need, all I need is all your love. And all I feel, all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain in my heart. You make me wanna lose control tonight. Your hips and your lips are driving me wild. I can't fight this feeling no more. I've got to know if you really, truly love me. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, yeah. It's all this pain in my heart. And all I need is all your love. And all I feel is all this pain. Oh, baby, please release me from this pain in my heart. 'Cause all I feel is all this pain. And all I need Kaseleh, kaseleh, ia kweri oralani, pokiti nohkode, oh ia raliali. Kaseleh, kaseleh, ia kweri oralani, pokiti nohkode, oh ia raliali. Kaseleh, kaseleh, ia kweri oralani, pokiti nohkode, oh ia raliali. Kaseleh, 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 yeah, everyone, Micronesian family, family, family. Welcome to Pohnpei Island. Let's have some fun under the sun. Enjoy your stay and play your game. You're welcome every day. Come and try the Pohnpei style. What we do here every night. Drink sakau and chase with beer and party every night. Kaseleh, kaseleh, ia kweri oralani, pokiti nohkode, oh ia raliali. Kaseleh, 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 yeah, everyone, Micronesian family, family, family. Welcome to Pohnpei Island. Let's have some fun under the sun. Enjoy your stay and play your game. You're welcome every day. Come and try the Pohnpei style. What we do here every night. Drink sakau and chase with beer and party every night. Kaseleh, kaseleh, ia kweri oralani, pokiti nohkode, oh ia raliali. Kaseleh, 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 yeah, everyone, Micronesian family, family, family. Kaseleh, kaseleh, ia kweri oralani, pokiti nohkode, oh ia raliali. Kaseleh, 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 yeah, everyone, Micronesian family, family, family. Kaseleh, kaseleh, ia kweri oralani, pokiti nohkode, oh ia raliali. Kaseleh, kaseleh, ia kweri oralani, pokiti nohkode, oh ia raliali. Kaseleh, kaseleh, ia kweri oralani, pokiti Ia pwihn